Alors voilà, donc وقفنا اخر مرة bien sûr في requête d'action. Donc يعني شفنا على اخر حاجة شفناها هي requête d'ajout, donc d'ajout et de mise à jour. غادي ندوزو مباشرة ل requête de création de table pour terminer et requête d'analyse croisée. Donc هادو اللي بقاو لنا بجوج bien sûr pour les requêtes d'action. Et on va voir après, إن شاء الله, les requêtes. Alors, on va voir après les requêtes SQL. OK. Donc, les requêtes de création de table. Donc, la sortie affiche une requête initialement de type sélection et copiée dans une nouvelle table. يعني الدور ديال هاد la requête اللي هي création de table هو انها requête, c'est une requête de sélection simple، ولكن هاد requête de sélection lui باش يعني t'afficher ليا les données à partir d'une table وتبقى sous forme d'une requête de sélection. هنا كيمكن لي نحول هذيك la requête de sélection sous forme d'une table، يعني je peux créer une table, OK, à partir d'une requête de sélection. Donc un exemple à faire: source, fournisseur et produit. Donc, je vais prendre les deux tables, fournisseur et produit. Puis, dans la sortie, donc, je vais afficher le numéro fournisseur, nom fournisseur et désignation. Donc, les deux champs, numéro de fournisseur et le nom de fournisseur, غادي نجيبوهم من la table fournisseur. Désignation, غادي نجيبوهم من la table produit. إذا غادي ناخذ deux tables, غناخذ منهم des champs، وهاد bien sûr هاد les deux tables غنحاول يعني au lieu باش ندير l'affichage sous forme كما قلنا d'une requête de sélection، غادي نحول يعني نعطيها création de table. هنا création de table غنسميو هاد la table، نطلب باش نسميو fournisseur actif. OK, donc نحاولوا نشوفوا هاد l'exemple bien sûr dans notre base de données. Alors je vais partager avec vous bien sûr notre base de données. Voilà. Alors je vais créer bien sûr une requête. Donc, toujours dans le menu création, choisir création de requête. Et voilà. Donc, création de requête. Je vais prendre la requête à partir du table fournisseur, puis produit. Puis, je vais fermer. Donc, شنو مطلوب في les champs اللي غادي ناخذو من la table fournisseur? Donc, je répète le partage. Donc, مطلوب يعني كما قلنا في la table fournisseur غناخذو ال numéro et le nom، وفي la table produit غناخذو désignation. OK. Donc, غادي ناخذ le numéro de fournisseur et le nom de fournisseur à partir de la table fournisseur. غادي ناخذ من la table désignation, la table produit, ناخذ منه le champ désignation. OK. Donc, trois champs اللي عندي, le numéro, le nom et la désignation. OK. Donc, هنا إلا درت exécuter مباشرة، راه bien sûr غتعطيني l'affichage يعني sous forme d'une requête de sélection عادية، يعني مشى la table fournisseur جاب منه les numéros، مشى la table le nom, pardon, le champ nom fournisseur عطاني les noms fournisseurs، وهنا مشى la table produit وعطاني كل fournisseur bien sûr شنو les produits اللي تيبيع، donc désignation ديال les produits. Alors حنا bien sûr ما مطلوبش لنا باش نديروها une requête de sélection، ولكن هذه نرجعوها sous forme d'une table. اذا غادي نرجع ل mode création. اذا normalement ما كنديرش exécuter directement، mais كنمشي bien sûr هنا وغادي نختار requête de création de table. Donc كما كتشوفوا هنا عندي sélection, c'est requête de sélection، غادي نحولها sous forme de création de table. Donc اول حاجة كيطلب ليا هو اشنو غادي نسمي هاد la table. Donc كما قالوا لي غنسميو fournisseur actif، fournisseur voilà actif. OK, puis je vais valider. OK, voilà. Donc كما كتلاحظوا هنا bien sûr راه عندنا يعني هاد la requête. Une fois غادي ندير لها دابا l'exécution, il va créer une table. هاد la table غيتزادنا هنا bien sûr parmi les objets table. Voilà, donc je vais exécuter. Donc هنا غتلاحظوا بان كيعطينا un message, donc vous allez coller 9 lignes dans une nouvelle table. Bien sûr, la table الجديده اللي قلنا سميناها fournisseur actif. Donc je vais valider, oui. Voilà. Donc هنا ما كيعطينا aucun affichage. Mais bien sûr غادي نلاحظوا بان parmi les tables غادي نلقاو بان تكريا لنا واحد la table اللي سميتو fournisseur actif. OK. Donc je ferme, enregistrer la requête 34 اللي هي c'est une requête de création de table. Donc باش نشوفوا la table ديالنا، يعني ال résultat، غادي ندخل double clic sur la table. Donc vous voyez, donc هنا تكريا لي bien sûr table اللي هو فيه les champs اللي هو numéro, le nom et la désignation. ولا درت bouton droit على fournisseur actif, mode création, vous allez voir بانه تكريا une table اللي le champ الاول ديالو اللي هو numéro de fournisseur numérique, nom fournisseur texte, désignation texte. Donc تكريا لنا يعني table à partir d'une requête. اذا كان هذا هو l'objectif ديال requête d'action اللي كتسمى requête de création de table. اذا هاد la requête صافي كنظن واضح، يعني كيمكن لكم اي requête de sélection عاديه ممكن تحولوها ل table. Il suffit tout simplement باش تختاروا requête de création de table. Une fois كدير exécuter، غادي تلاحظوا بان غادي تزادكم واحد la table يعني parmi les objets table. OK, donc نرجعوا bien sûr la partie question. Pour terminer, bien sûr, آخر نوع ديال les requêtes d'action هو requête d'analyse croisée. Requête d'analyse croisée. Donc هذا le mot كيذكركم bien sûr في l'Excel، عقلتو كنا شفنا donc les tables croisées dynamiques. Donc يعني كتكون la lecture في les lignes et les colonnes، يعني ناخذ plusieurs lignes, plusieurs colonnes. Donc هنا requête d'analyse croisée, la même chose, c'est le même principe. يعني غادي نخدموا على des colonnes et lignes. و la valeur كتكون en croisée entre lignes et colonnes. Donc ناخذوا نشوفوا بعدا la définition ديال requête d'analyse croisée. Alors, comme vous voyez ici, une requête d'analyse croisée crée un tableau à partir d'une source de plusieurs tables, utilisant deux champs de la source au titre des intitulés de lignes et de colonnes, et un troisième champ numérique à caractère statistique. إذن requête d'analyse croisée دائما كتاخذ يعني من la source، من les tables sources. Donc هنا كتاخذ كما قلنا يعني deux champs, un champ اللي تي غيلعب الدور ديال يعني غيكون titre ديالو ligne, intitulé ligne، و deuxième champ غيكون l'intitulé ديالو colonne. Il y a un troisième champ اللي تيكون bien sûr en général numérique، يعني هو اللي كنديروا فيه ال calcul، يعني à caractère statistique غنديروا فيه calcul، غادي يكون croisé entre les lignes et les colonnes. Donc نحاولوا نشوفوا un exemple. Donc exemple كما كتلاحظوا هنا، donc في l'exemple عندنا le chiffre d'affaires réalisé par chaque fournisseur par famille. شنو هو le chiffre d'affaires اللي رياليزاه كل fournisseur يعني par famille، يعني famille de produits. اذا ال source اش غادي يكون؟ Produit، يعني بالنسبه لل famille يعني غنجيبوه من la table produit. اذا هذا le champ famille كاين عندنا في table produit، اذا ضروري ناخذ في ال source produit. بالنسبه يعني ال numéro ديال ال fournisseur، يعني كل fournisseur l'ID ديالو او ال numéro ديالو، او ناخذ le nom ماشي مشكل، غادي ناخذوه من la table fournisseur. هنا باش نحسبوا le chiffre d'affaires، يعني لا بغينا نقولوا c'est la quantité fois le prix unitaire، يعني شحال باع من كل produit وكل produit شحال الثمن ديالو. اذا باش نحسبوا هذاك le chiffre d'affaires, c'est la somme, si vous voulez, ديال les quantités fois les prix unitaires. اذا ال quantité, le champ quantité ما كاينش في la table produit، ما كاينش في ال fournisseur، mais كاين في la table ligne commande. قلنا في la table ligne commande في كاين عندنا la quantité. اذا مادام انني غادي نخدم ب la quantité باش نضربها في ال prix unitaire، ال prix unitaire كاين في ال produit، اذا PU كاين في ال produit، la quantité كاينه في ligne commande. اذا هنا غيبان ليا بان خصني ضروري ناخذ ثلاثه ديال les tables: produit, ligne commande et fournisseur، وغادي نخدم على requête d'analyse croisée. Donc كما كتشوفوا هنا عندنا يعني les trois tables. غادي ناخذوا le champ الاول اللي هو famille، كما قلنا غناخذوه من la table produit. Le champ numéro de fournisseur غادي ناخذوه من la table fournisseur. Et le champ الثالث اللي غادي نكون فيه calcul، لان مطلوب ليا باش نحسب هنا le chiffre d'affaires réalisé. Donc le chiffre d'affaires, donc c'est un champ calculé كما déjà شفنا في les requêtes avec champ calculé، شفناهم déjà. Donc باش نحسب un champ غادي نسمي هذا le champ غنسميه CA اللي كتعني chiffre d'affaires، وغندير deux points وغندير la fonction اللي كتعطيني la somme. Donc somme entre parenthèses. Donc puisque je vais utiliser quantité في la table ligne commande, donc quantité غنديرها entre crochets. قلنا اي champ كنخدموا به من les tables تيكون دائما entre crochets، fois PU. PU اللي غناخذوها من la table produit، من la table produit حتى هي غنديروها entre crochets. اذا هنا غادي يكون عندنا comme opération regroupement، regroupement، وهنا غتكون عندنا une expression. علاش درنا هنا expression؟ لان غيكون عندي calcul. OK، donc دائما كما قلنا je dois spécifier واحد في هذوك اللي واحد في هادو غادي يلعب الدور ديال colonne، واحد غادي يلعب الدور ديال ligne. Donc ماشي مشكل، هنا ممكن نقلبهم، ممكن هذا يكون ligne وهذا colonne، pas de problème. L'essentiel ان ال champ غادي يكون en tête de colonne و un champ غادي يكون في l'en-tête ديال les lignes و un champ كما قلنا اللي تيكون كما قلنا في la définition اللي تيكون numérique، donc à caractère statistique، يعني غادي يكون فيه bien sûr un champ calculé. OK، donc نحاولوا نديروا هاد l'exemple bien sûr في la base de données ديالنا. Donc غادي نرجعوا la base de données. OK، donc غادي نمشي، donc je vais fermer هاد la table، غنمشيو ل créer، le menu créer، puis création de requête. Donc شنو هما les champs اللي غادي نخدموا عليهم؟ كما قلنا le champ la table fournisseur، la table ligne commande et la table produit. Voilà, puis je ferme. C'est pas copie produit, donc c'est produit. Alors, donc je vais supprimer. Donc je vais ajouter une table. C'est la table produit. Voilà, produit. لأن الآخر اللي عقلتو كنا درنا copie produit خدمنا فيها les autres. Donc هنا كنلاحظوا déjà هاد les trois tables راهم عندنا في الاصل عندهم كاينه relation بيناتهم. Donc la table fournisseur، produit et ligne commande. OK، donc اول حاجه غادي ناخذ bien sûr le champ اللي هو كما قلنا famille، غناخذوها من la table produit، وغادي ناخذوا من la table fournisseur le numéro de fournisseur. OK، وهنا غادي ناخذوا يعني un champ كما قلنا اللي غادي يكون calculé. هذا le champ calculé غادي نستعمل فيه bien sûr la quantité et le prix unitaire. Donc la quantité ها هي كتلاحظوها كاينه في la table ligne commande، c'est pour ça ضروري حطينا لها puisque غنخدموا بهذا le champ، donc خص يكون la table ديالو affichée في la requête. و PU اللي هو ال prix unitaire اللي كاين عندنا في la table produit. اذا الا بغينا نعرفوا le chiffre d'affaires réalisé par chaque fournisseur، غنشدوا le prix unitaire ونضربوهم فاش؟ في la quantité، ونديروا la somme ديالهم. OK، donc هنا غادي نكريو un champ اللي قلنا غنسميوه CA، يعني chiffre d'affaires، وندير deux points. Voilà، donc pour calculer هاد le chiffre d'affaires كما قلنا غادي نستعملو le champ، donc c'est somme ديالاش؟ Entre parenthèses، entre crochets ديال la quantité، donc la quantité quantité, je ferme le crochet, fois, je vais ouvrir un autre crochet, PU, prix unitaire, je ferme crochet et je ferme parenthèse. هنا bien sûr باش نقولوا بان هاد la requête c'est une requête d'analyse croisée، donc ضروري ما نجيو هنا الفوق bien sûr في la barre ديال les menus ونقلبوا على requête analyse croisée. Donc vous voyez هنا type analyse croisée. Requête d'action. Voilà, comporte barre verticale. L'expression. Ah oui. Donc, درت هنا شي erreur. Oui. Donc, هنا normalement, au lieu باش ندير crochet, درت barre verticale. Alors, crochet. Graphique 5. Voilà. Donc, je répète, analyse croisée. C'est bon. Donc, ملي كنكليكي على analyse croisée غتلاحظوا كتزادنا واحد la ligne اللي هي opération. عقلتوا هاد opération بحال الشكل فاش كنا كنكليكيو على totaux, bien sûr total, كانت تعطينا bien sûr هاد la ligne opération فاش كنا كنبغيو نديرو ال calcul somme ولا ال minimum, maximum, et cetera. Donc نفس الشيء حتى analyse croisée كتاكتيفي لينا هاد la ligne opération. اذا عطانا regroupement بالنسبه لل famille, numéro de fournisseur, regroupement, ولكن هنا puisque غادي يكون calcul, donc je vais choisir ici اشنو غنختار؟ Une expression. Donc ماشي, donc نديرو هنا une expression, يعني هنا il doit calculer هاد l'expression اللي عطيتو de calcul اللي هي la somme ديال la quantité fois le prix unitaire. بالنسبه ل l'analyse, donc هنا غتلاحظوا بان كتزادنا حتى واحد la ligne اللي سميتها analyse. هنا كيعطيك bien sûr باش تختار يعني هاد la colonne هذه اللي هي famille, est-ce qu'il va jouer le rôle d'un en-tête de ligne ou bien en tête de colonne ou bien une valeur. Donc, on a comme en tête de ligne. Pour numéro de fournisseur, هنا toujours في la ligne analyse غادي نختاروا en tête de colonne. Donc وحده الاولى اختاريناها ligne وهنا colonne, ou bien l'inverse. Il n'y a pas de problème. نقدروا نديروا هنا colonne وهذه تكون ligne. ماشي مشكل. OK, وهنا غادي تكون عندنا une valeur. يعني غادي هنا on va calculer une valeur. Donc هذه هي الطريقه باش كيمكننا نكريو une requête d'analyse croisée. Donc اختارينا deux colonnes, درنا une expression de calcul, اكتيفينا analyse croisée في la ligne opération. Donc كنديرو regroupement بالنسبه les champs اللي كيلعبوا الدور ديال ligne et colonne, وكنديرو هنا une expression بالنسبه لل champ اللي غادي يكون فيه ال calcul. بالنسبه la ligne analyse, وحده كنختاروا فيها colonne, وحده كنختاروا فيها ligne, وحده كنختاروا فيها اللي غيكون فيها ال calcul دائما تنختاروا فيها valeur. Voilà. Donc يبقى لينا نديروا l'exécution باش نشوفوا ال résultat ou comment lire bien sûr les résultats de cette requête. Donc غنمشيو هنا exécuter. Voilà. Donc عطانا bien sûr ال résultat. Donc كيفاش كنقراو هاد ال résultat في هاد la requête, puisque c'est analyse croisée? Donc لاحظوا هنا معايا les numéros de fournisseur فين دارهم؟ دارهم comme en tête de ligne. Donc دارهم في les lignes, يعني fournisseur numéro 1 في la ligne 1, fournisseur numéro 2 في la ligne 2, fournisseur 3 في la ligne 3. Donc les numéros, donc علاش قلنا ليه هنا c'est en tête de ligne? Donc les numéros de fournisseur خداو en tête de ligne. وبالنسبه لل famille, يعني les familles ديال les produits خداو l'en-tête de colonne. اذا FO c'est la colonne الاولى, LI, la famille LI la colonne الثانيه, و la famille PA, papeterie, la colonne الثالثه. وهنا الوسط الداخل عطانا des valeurs calculées. OK, donc هما les chiffres d'affaires اللي هما la somme ديال les quantités fois les prix unitaires. مثلا الا بغيت نقرا مثلا غنقول ال fournisseur رقم 1 شحال réalisa في le chiffre d'affaires في la famille FO؟ غتقول لي rien. شحال réalisa في le chiffre d'affaires في la famille ديال ال produit LI؟ Rien. شحال réalisa في le chiffre d'affaires في la famille papeterie؟ غتقول لي réalisa 918 درهم مثلا. بالنسبه مثلا le fournisseur numéro 3 هذا دار deux, يعني بحال كيبيع جوج ديال الانواع، جوج ديال les familles ديال les produits، كيبيع les produits de la famille FO وكيبيع les produits de la famille PA, papeterie. اذا هنا réalisa كما كتلاحظوا deux chiffres d'affaires. Le chiffre d'affaires اللي réalisa في la famille FO هو 615, و le chiffre d'affaires اللي réalisa في la famille papeterie هو 44952.85 درهم. OK, donc فهمنا كيفاش كنقراو les requêtes d'analyse croisée. Donc كان bien sûr هاد l'analyse croisée كانت هذا هو اخر نوع ديال les requêtes d'action. Donc on a terminé, si vous voulez, avec les requêtes QBE. Donc شفنا كاع les types ديال les requêtes de sélection وشفنا les types de requêtes d'action. كان اخر نوع فيها هو requête d'analyse croisée. غادي ندوزو دابا bien sûr. نوع اخر ديال les requêtes. Donc je dois enregistrer bien sûr ma requête. وغادي ندوزو لنوع اخر ديال les requêtes اللي كنا دوينا عليه في le début، اللي قلنا حتى هما كيلعبوا نفس الدور ديال هاد les requêtes QBE، ce sont les requêtes SQL. Alors l'SQL كما قلنا c'est un langage de requête structurée. Alors, donc je vais partager avec vous, bien sûr, un document. Donc le document اللي كتشوفوا دابا قدامكم، bien sûr انا غنحاول نصيفطو لكم هنا دابا في شويه، نصيفطو لكم في الواتساب باش يبقى عندكم وتديروا منه les exercices. Donc apprendre l'SQL، donc خصكم تعرفوا بان هاد l'SQL يعني c'est un شكيب، désactiver la webcam. Désactiver webcam, Shakib, s'il vous plaît. Désactiver aussi. Oui. صافي راه تاكتيفات عندك. عاود تاكتيفات. صافي c'est bon. عاود تاكتيفات. صافي c'est bon. صافي c'est bon، مزيان دابا. Alors نكملوا. Donc شكون اللي حاضر؟ Les présents. Donc ايوب، شيماء، شكيب، كوثر، وصال، هاجر. Les autres، عرفتش انا les autres شنو ال problème. على اي. Donc غادي نمشيو bien sûr donc كيما قلنا les requêtes SQL. Donc les requêtes SQL، SQL c'est Structured Query Language. أو لا autrement dit c'est un langage بالفرنسي، c'est un langage structuré de requêtes. Donc structured query c'est-à-dire requête, language, donc c'est un langage. Donc langage structuré de requête. Est un langage permettant de communiquer avec une base de données. Ce langage pardon. Donc, je vais voir هذا المشكل. Activer la cam, arrêter la vidéo. Voilà. Alors, pardon, donc je reviens. Donc, كما قلنا apprendre l'SQL. Donc, كما قلنا l'SQL, donc c'est un langage structuré de requête, est un langage permettant de communiquer avec une base de données. يعني هو هذا ال langage مهم بزاف لأن كيمكننا باش نكومونيكيو مع أي base de données. Surtout les bases de données يعني اللي غتشوفوهم ان شاء الله في deuxième année، les bases de données اللي تيكونوا en général في les sites web. يعني ملي تنكري واحد ال site web اللي هو dynamique avec langage de programmation PHP، تنحتاجو ضروري une base de données اللي كنكريوها بواحد ال langage كيتسمى ال MySQL. وال MySQL راه هو version ديال l'SQL، هو نيت تقريبا l'SQL. l'SQL كيمكن نخدموا به حتى في l'SQL Server. يعني l'SQL تيمكننا نانتيغريوه في اي langage de programmation، ال VB.NET، Java، بزاف ديال les langages يعني كدير فيهم، يعني اللي دخلتي فيهم يعني un code SQL تيفهموا هاد l'SQL. Donc يعني هو c'est un langage الا بغينا نقولوا اللي très important وتيمكن يعني يخدم لينا مع plusieurs langages de programmation. Donc ملي كنبغيو نكريو application مثلا، واحد l'application اللي كنبغي نحتاج باش ندير فيها la sauvegarde ديال les données، la sauvegarde ديال les données دائما تيدار au niveau d'une base de données. Alors باش يمكن لك تكومونيكي مع هذيك la base de données à travers هذيك ال langage de programmation، ضروري ما تخدم l'SQL. بغينا قلنا نكريو un site web، وهذاك ال site web مثلا بغيت نكري فيه واحد، ندير فيه مثلا واحد ال formulaire ديال l'inscription، يعني غيدخل مثلا des utilisateurs او les internautes وغادي يتسجلوا عندي في ال site. Donc كنعطيهم واحد ال formulaire باش كيدخلوا les informations ديالهم، ياك. هذوك les informations une fois كيدير هو valider،. يعني فين غيمشيو هذيك les données؟ خصهم يتسجلوا عندي في la base de données اللي غتكون عندي liée بال site. هذيك la base de données باش كنكريوها؟ تنكريوها بال MySQL، وكما قلنا ال MySQL راه هو يعني partie ديال l'SQL. هذا علاش كنقول لكم بان l'SQL c'est un langage très très important، خصنا نعرفوه bien sûr. غنحاولوا نشوفوا bien sûr les notions de base ديالو. OK، و voilà، donc باش ما نطولوش ندوزو مباشره le contenu ديال ال cours. Alors, ce langage informatique est notamment utilisé par les développeurs web pour communiquer avec les bases de données d'un site web. Il permet de lire, insérer, modifier, supprimer des données dans une base de données. يعني كيمكنك هذا ال langage باش دير اي حاجه في base de données. ممكن تقرا منها des données، دير la sélection، ممكن دير l'insertion ديال les données، ممكن دير des modifications، des suppressions، et cetera. Donc toutes les opérations ممكن ديرهم بهذا ال langage SQL. Donc غادي نحاولوا نشوفوا bien sûr deux parties هنا في SQL. Donc هذا le cours, on va apprendre les commandes SQL telles que les commandes select، غادي نشوفوا la commande insert into، وغادي نشوفوا la commande update، نشوفوا la commande delete، نشوفوا la commande drop table. Après, on va voir aussi donc d'autres commandes en plus, donc des commandes يعني اللي كيمكنونا باش نديروا des calculs statistiques بحال la somme, OK, AVG, count, compter, maximum, max, min, NB. Donc كاين تقريبا كاع les fonctions ديال statistiques اللي ممكن اللي شفناهم حتى هما تيمكن نديروهم bien sûr بهذا ال langage SQL. OK. Donc les systèmes de base de données SGBD, système de gestion de base de données. بحال دابا l'Access كيتعتبر un système de gestion de base de données. L'Access, donc c'est un SGBD. كاين bien sûr d'autres، يعني كاينين d'autres، يعني d'autres types de systèmes de gestion de base de données. يعني ما كاينش غير l'Access. بحال مثلا كما قلت لكم بالنسبه les sites web dynamiques، يعني كاين ال MySQL. Donc ال MySQL, c'est un système de gestion de base de données اللي كيخدم مع les sites web. كاين le PostgreSQL، كاين l'SQLite، كاين Microsoft SQL Server et وكاين bien sûr l'Oracle. Donc هادو كلهم bien sûr لا بغيتو تقولوا ce sont des systèmes de gestion de base de données. وهاد les systèmes de gestion de base de données كلهم تيمكن تنقولوا تيعتمدوا يعني في la création ديال la base de données او la gestion ديال la base de données على هذا ال langage اللي هو l'SQL. وكتلاحظوا donc يعني الاسماء ديال هاد les systèmes de gestion de base de données. Donc لا طرحت لكم السؤال، قلت لكم عطيوني des types مثلا ديال les systèmes de gestion de base de données، تقدروا تقولوا لي Microsoft Access، تقدروا تقولوا لي MySQL، تقدروا تقولوا لي ال PostgreSQL، ال SQLite، Microsoft SQL Server، l'Oracle. Donc هادو كلهم. كاين bien sûr d'autres، bien sûr des SGBD اللي هما NoSQL. Donc ملي تنقولوا SGBD او لا système de gestion de base de données اللي هو NoSQL، يعني ما كيعتمدش على l'SQL. كاينين bien sûr، ماشي ما كاينش. بحالاش؟ غتقول لي بحال مثلا هنا Cassandra, OK, Redis et MongoDB ou bien database. Donc هادو لا بغينا نقولوا ce sont des types de systèmes de base de données اللي هما NoSQL، c'est-à-dire ما كيعتمدوش على langage SQL. اما هادو اللي دوينا عليهم في le début، هادو كلهم ce sont des systèmes de gestion de base de données اللي كيعتمدوا bien sûr على langage SQL. Donc يعني هادو كلهم très très importants. Donc نستعملوهم يعني في la création، développement ديال les applications، ديال les sites web، etc. Donc c'est pour ça il est important bien sûr de savoir le langage SQL. Alors نبداو مباشرة. عندنا قلنا أول حاجة اللي هي la commande select. هاد la commande يعني c'est une commande SQL. شنو الدور ديالها؟ Alors la commande select. L'utilisation la plus courante de SQL consiste à lire des données issues. Alors il reste, wow, 10 minutes. Comment ça? دغيا كدوز 40 minutes. Bon, donc انا راه مبروغرامي deuxième séance مباشره تقطع هذه، donc يعني دقيقه ولا 2 دقائق من وراها. بقاو ما تمشيوش لان غنلونسي deuxième séance مباشره من ورا هذه. OK, donc راه بقات 10 minutes وغادي يقطع. صافي، راك ما عرفتش القاعده، une fois كيسالي دقيقه ولا جوج راه je lance deuxième 40 minutes وحده اخرى automatiquement. Donc صافي، donc نكملوا. قلنا select, l'utilisation la plus courante de select, ولا de SQL, pardon, consiste à lire les données issues de la base de données. Cela s'effectue grâce à la commande select, qui retourne des enregistrements dans un tableau de résultats. Cette commande peut sélectionner une ou plusieurs colonnes d'une table. إذا الدور ديال select, tout simplement, هو il permet quoi? Il permet de sélectionner quoi? Sélectionner une colonne، يعني معلومات اللي كاينين في واحد la colonne، او لا يسيليكسيوني لك les données اللي كاينين في مجموعه ديال les colonnes، يعني plusieurs colonnes ديالاش؟ ديال واحد la table. OK, اذا la commande de base، كيفاش كنستعملوا هاد la commande select, bien sûr, في SQL? Donc مساله اللي خصني نشير ليها قبل ما نبدا يعني في les exemples، وهو ان l'SQL خصكم تعرفوا بان c'est un langage sensible à la casse. ما معنى sensible à la casse? Il fait la différence entre majuscule et minuscule. يعني une commande ديال l'SQL الا هي خصك تكتبها بال majuscule، خصك تكتبها بال majuscule، الا هي غتكتبها بال minuscule، غتكتبها بال minuscule. و chaque instruction في l'SQL doit se terminer par point virgule، يعني بحال الشكل اللي شفنا في C++. يعني كتعرفوا C++ راه يعني شفنا les commandes اللي هما كاينين des commandes اللي كيخصهم تكتبوا بال majuscule، كنكتبوا بال majuscule، حاجه كتكتب بال minuscule بال minuscule. Donc تفاهمنا. وملي كنكمل هذيك la ligne او هذيك l'instruction ديالي في SQL كندير واحد point virgule، يعني بحال الشكل في les instructions اللي كنا شفنا في C++. Chaque fin d'instruction, je dois يعني je dois faire quoi? واحد point virgule في la fin ديال l'instruction. اذا la syntaxe اللي كنخدموا به باش نكريو, bien sûr, باش نخدموا بهاد la commande select. لاحظوا كنكتب اول حاجه la commande select، ولاحظوا كنكتبها majuscule. من بعد تنقول ليه هنا le nom ديال le champ اللي بغيت نجيب، from منين، يعني à partir de ولا provenant de, from. وهنا هنا from هي غنديروها majuscule، وهنا كنديروا le nom ديال الطابلو، يعني le nom ديال la table اللي غنجيبو منو les données. Exemple, اذا هنا donc select كتعني sélectionner le champ اللي هو غادي نحدد هنا مثلا le nom ولا l'adresse او لا et cetera, from يعني à partir او لا provenant de quoi? La table. هنا كتحدد السميه ديال la table اللي غتجيب منه les informations. Un exemple à faire: si on veut avoir la liste de toutes les adresses des clients, il suffit d'effectuer la requête SQL ci-dessous: select adresse from client. مثلا قال لك بغينا نجيبو كاع les adresses ديال les clients كاملين. اذا شنو كندير؟ غندير la commande select وغندير le champ اللي بغيت نسيليكسيوني هو le champ adresse. منين غيجيب لي هذا le champ adresse? From de quoi? From la table client، اللي يجيبوا لي من la table client, tout simplement. اذا انا باش ما نبقاش نكتب غادي ندير هنا copier لهاد la requête، غادي نمشي la base de données ديالي. Voilà, donc une requête, bien sûr. باش نديرو la requête ديالنا كنمشيو لل menu créer وتنديرو création de requête. Bien sûr, هنا ما غنختاروش une table، واخا غنخدموا على la table client. Je ferme directement. هنا ما كنختاروا حتى table، ما كنختاروا حتى شي champ. غتقول لي كيفاش كنديروا les SQL؟ غنقول لكم شوف هنا على اليسار، هنا فوق على اليسار كاين عندك هنا SQL و le mode création، غتختار mode SQL. صافي، donc هنا قلنا كتختار mode SQL، كتكليكي عليها، c'est bon. غتلاحظ يكتب لك مباشره، تيكتب لك هو select وتيكتب لك هنا point virgule، يعني كيتسناك هنا فين كنكتبوا la requête ديالنا SQL. Donc انا بالنسبه ليا درت copier قبيله من هذيك la partie cours. اذا ها la requête اللي غادي exécuter: select adresse from client، يعني sélectionner adresse à partir de la table client. كملت، غادي ندير point virgule. Donc كما قلت لكم ما تنساوش دائما في الاخر ديال l'instruction كنديروا واحد point virgule. صافي، c'est bon، وغندير exécuter. لاحظوا اشنو عطاني؟ عطاني les adresses ديال les clients كاملين. ها ال client الاول l'adresse ديالو, l'adresse ديال ال client الثاني, l'adresse ديال ال client الثالث, et cetera, et cetera. C'est bon. Donc il a exécuté la requête. صافي تندير enregistrer. Voilà la requête numéro 36 enregistrée. Oui, un truc, يعني un truc هو normalement c'est un truc important انكم تعرفوه. هو يعني مادام ان l'SQL فيه un problème، يعني ممكن نغلطوا في l'SQL وما يعطيناش l'exécution. ولا غلطتي في اي حاجه، نسيتي e ولا نسيتي ما درتيش point-virgule ولا ما درتيش un espace، ما غاديش يعطيك l'exécution، تعطيك بان كاين erreur و c'est difficile باش تلقى l'erreur، يعني صعيب، خصك تقلب مزيان. Parfois كما قلت لك تيكون المشكل غير espace نسيتيه تعطيك يعني erreur. اذا ممكن نكري انا une requête يعني de équipure عاديه ونحولها ل SQL. غتقول لي: est-ce que c'est possible? Oui, c'est possible. Comment? واخا نحاولوا نديروا هاد la requête نيت cube عاديه بالطريقه العاديه اللي عرفنا لحد الساعه. كندير mode، كندير création de requête وكناخذ la table client، كندير ajouter وكندير fermer، ياك؟ هادشي اللي درنا. اشنو غنختار هنا؟ اش قالوا لي هما؟ بغينا غير l'adresse، ياك؟ ديال اش؟ ديال les clients. صافي وندير exécuter، ياك؟ هادشي هو اللي عطاني نفس النتيجه. Oui. وشوفوا هادشي دابا الا بغيت نحولها هنا ال SQL mode. اذا انا درتها بطريقه عاديه وغنمشي نختار تما SQL mode. لاحظوا، ماذا تلاحظون؟ انه هو créa ليا une requête SQL automatiquement. ولكن لاحظوا كيف الطريقه كيفاش كيكتبها l'Access. كتب select client.adresse from client. راه تقريبا نفس العمليه، غير هو لاحظوا هنا كيدير donc بحال كنخدموا يعني l'orienté objet، يعني adresse، يعني كيبدا ب le nom ديال la table وكيدير point puis l'adresse، يعني sélectionner adresse qui existe la table client from la table client. Donc هنا لاحظوا بان le champ دائما كي pointer يعني le nom ديال la table هو الاول وكيدير واحد ال point عاد كيدير le nom ديال le champ. صافي. اذا ممكن اي requête من هادو اللي شفنا حنا كاملين كيمكن لينا نشوفوا sous forme SQL. مثلا غنمشيو حنا ناخذوا غير par hasard مثلا هاد la requête 15 اللي كنا درنا شحال هذا، je sais pas، ما عرفتش ديالاش. انا غادي نديرو mode création. Donc هاد la requête كنا درنا PI PI و PI صغر من 100. OK، عقلتوا عليها هذه. بغيت نحولها ل SQL، donc صوبتها بال QBE. غنجي ل affichage هنا ونختار SQL mode. لاحظوا هو حولها لي ل SQL. Donc لاحظ كيفاش كتبها: select AVG، AVG من بعد غنشوفوا. Donc هو يعني باش كيعطينا la somme produit.PI as moyenne de PI from produit where produit.I inférieur à 100. اذا هنا لاحظوا، يعني هذا c'est un truc تعقلوا عليه مزيان. OK، ما ربما دوزو شي امتحان ولا هذا ولا شي concours وتقدر le SQL صعيب باش تعقل على les commandes ديالو ولا هذا، راه ممكن تصاوبها بالطريقه اللي شفنا قبل عاديه QBE ودير affichage وتختار، يعني كما قلت لكم هنا كتختاروا mode SQL، هو كيحول لك هذيك la requête ديالك QBE كيحولها لك ل SQL. Voilà, copier coller, c'est très bien. Alors غادي نرجعوا. شحال بقى في le temps? Donc بقى دقيقه و32. OK, donc قريب يكمل le temps. Alors غادي نكملوا. Donc شفنا، donc فهمنا هاد la requête الاولى ليا select. صافي، واضحه، فهمنا هاد l'exemple. OK، فهمنا كيفاش ممكن نحولوا une requête QBE نحولوها ل SQL facilement. فهمنا، très bien. Alors غادي نشوفوا toujours يعني la requête select، ولكن الا بغينا نجيبوا مثلا plusieurs colonnes. حنا لاحظوا هنا خدمنا غير على colonne واحد اللي هو ال colonne adresse. Obtenir plusieurs colonnes. Avec la même table client, il est possible de lire plusieurs colonnes à la fois. Il suffit tout simplement de séparer le nom des champs souhaités par une virgule. يعني مثلا نفترضوا انت بغيتي تقول لي مثلا جوج ديال les champs، ما بغيتش غير l'adresse، بغيت l'adresse وبغيت le nom. اش غتكتب؟ غتكتب هنا، لاحظوا، غتكتب select nom وكدير virgule وكدير espace ودير adresse espace from client. دابا هنا بحال طلبتي ليه يجيب لك les données ديال deux champs. بغيتي ثلاثه ديال les champs، غدير عاوتاني هنا ورا adresse غدير virgule، دير espace وتكتب ال champ الثالث، ومن بعد في الاخر دير from السميه ديال la table ديالك. صافي، مفهوم؟ يعني ممكن. Donc نحاولوا نديروا هاد la requête مثلا select le nom، بغينا le nom و l'adresse من la table client. اذا غادي نمشيو bien sûr la base de données ديالنا. Voilà, donc la base de données، غادي نمشيو ل création de requête.